Ini tuh misi Bibi Lung. Sebenarné bapakné madan Pak Yoko. Ibuné Bibi Lung. Hah? Ci Sun Gokong. Men ci? Cang kura-kura ninja. Ah, nyai. Kéngkén, kéngkén kar dadabang ci jani gaé dini. Jani ci kéné. Mumpung iraga jani maan kesempatan ngibur dini masyarakaté di Penida. Jani iraga pang maan ngibur lan lagu-lagu anggon. Lagu-lagu anggon? Nyén magending? Yé, penyanyi né. Tawang ci, cang penyanyi né. Apin cang penyanyi, cang majuk mai cang Air Pro kéngkén ci. Tumbén cang payas kéné. Adan cangé pang ida dané uning, makané ada istilah tak kenal maka tak sayang. Bé, kalau tak sayang terpaksa dia perkosa. Maksud ci mai ci ngaba perkosa-perkosa gitu. Ya, perkenalkan dulu adan saya. Ah, benar. Adan saya madan I Nyoman Dungkap Tombelindo. Tawang ci artin Tombelindongé? Si artiné Tombelindo cang ngerti tuh. Aman tuh. Artiné dungket tuh cang berpikir uli ngipi. Apa ya artiné dungket? Ama-amahan Tombelindo tuh ada artiné tuh. Artiné? Ah, Tombelindo. Tum. Tum. Tumpel. Tumpel. Lindung? Li. Ah, li. Yang orang itu. Lindung nak rasan. Ayo, ayo, ayo. Ada anak usia di bawah umur cik orang lali, lali. Ling, artiné tumpel pang nyak melendung gitu maksudné tuh. Pengerti ci sing ci bisa né madan ngaé melendung berarti ci sing jantan sebagai seorang lelaki. Perlu ada sebuah kejantanan untuk membuktikan kita sebagai lelaki, pang tawang ci. Cengeng tersinggung nak sing tadi nak lanang cerik cai ini. Badai itu nak kewajiban asal iraga bebani nyemak keras-keras lama nganten harus ngidang né madan ngentuang né madan. Men cara jani anaké liu bocah anak nganten dah sediban sing lanang cerik dong sing jantan yuk. Badai tuh ya teori sing lah. Maksud sini teori ini kéngkén. Asal ada nak nganten sing lanang cerik dah repot. Obat Cina aliang. Obat Cina? Ah, tahu dia obat Cina? Bisa nih. Ciliang. Wah, ci brengsek, ci ciliang. Man ijin ci, nyilih. Jadi gini, pang maan menghibur cang inget cang nostalgia cang tugas melali di Pasih Sandur, pang tawang ci. Kéngkén nostalgia ci. Ayo ngajak Ayu. Ayu. Ya. Ayu main nah. Begitu. Ayu. Begitu masaut Ayu main nah. Kéngkén. Main ké. Oh, ci main ké dah. Ah. Dua ci ngalih tunangan misi mepaketan ada nih. Di, ajak jani ngibur jani. Pang maan, apa dané ngayah dini di Penida sik Bu Yoko é. Lo inget ilo dugasé pidan. Beli ngajak ilo tunggang-tungging kanti kaéng-kaéng. Eh, brengsek, cicing kaéng-kaéng tadi, bukan mungkin tuh. Cicing tuh, cicing kaéng-kaéng. Bedingan lagi gending siapa nang ci? Lo inget ilo majanger-jangeran. Beli dadi janger, ilo tetep dadi kecak nih. Ajak dadua iraga bareng majangeran. Ala kijang. Jangi janger. Ala kijang. Jangi janger. Ala kijang, ala kijang, ala kijang, jangi janger, ala kijang, jangi janger, ala kijang, jangi janger, ala kijang, jangi janger, ala kijang, jangi janger. Kéto pepaliana dugas iraga nu cerik. Liang atiné liang, mapalianan ngajak Madé Nyoman Ketut, Ketut garing, meneng di Mengwi, paras cara Kuta, semu cara Badung, tindak cara Tabanan, tayungané cara Denbukit, Ketut garing, lilin montor ribisan, yo lilin montor ribisan, montor Badung ke Gianyar, montor Badung ke Gianyar, gedebegé muat batu, batu, eh, batu akik, né mula jamané batu akik. Yén sing ngelah batu akik, sing koné keren lo, sing koné gaul lo. Ajab, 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 né penting kenceng. Ajab, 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 né penting kenceng. Sing mikir mani kal masuk tugas kampusé liu numpuk, matumpuk-tumpuk cara bukit. Yaning tolih bukité uling joh. Mula banci. Mula saja ngenah alus langsing lanjar pamulané nyandat gadé. Saruang jani majangeran seriak ento rora roji. Adi mailah banci laguné né kéngkén maksud ciné? Tawang ci judul lagu cang to? Sing. Judulnya adalah Janger Kangin Kauh. Bé nganginang, bé ngauhang. Akan cang alih selah kar nyautin ci pertama mai banci laguné. Mén ci bisa magending mabat ci masih. Acah sing bisa magending dini sing. Beperan cangé lén soalnya. Kéngkén? Hah? Beperan cangé begini jadi jenang kéngkén magending. Benarnya ci harus bisa menghibur ida dané. Nah, kali gini cang ide selah. Kéngkén? Promosi cang. Mumpung ci ngorahin cang magending. Oh. Cang kasih kena magending yang jadi nih. Masalahnya? Promosi kesempatan yang ini kéngkén. Promosi. Promosi. Ané promosi anggi to apa? Anggi ida dané semeton titiang sareng sami sané madué HP Android. Yén penasaran kén titiang, sebenarnya dia anak penyanyi nih. Oh. Yén sing percaya alih Dédé Segara Pro di channel YouTube ini. Dédé Segara Pro. Buka, buka, buka. Demen sing demen, like, subscribe, tepuk tangan. Ala nggih, nggih, nggih. Nggih, subscribe. Oh, mendo nggih promosi. Mendo nggih. Tapi cang nak kéné masih. Nggih, nggih. Cang nak lomba masih ada ini. Oh. Selain cang di AR, di Dédé Segara Pro, cang nak bergabung masih di AR Pro. Oke, tuh. Ci ngortang promosi ci dini. Ya, tujuannya apa, Bang Tawang ci? Tujuannya apa ngidang cang mengembangkan seni di bidang vokal, cara jani cang abana mai cang AR Pro, dadi bondres. Wih, luar biasa bagi cang AR Pro itu. Benar, berarti AR Pro itu memberikan wadah kepada seniman untuk bisa berkarya. Oh, mapan terus terang, cang dini bedemen ngidang ngabdiang seni. Ingat cang kén cara, apa adané? Gending naké tua. Kéngkén? Oh, cara senggaké ditajepé raga malajah. Pang bisa, pang dadi anggon bekel ke mani wekas gitu. Oh, nih, lu, nutur ci nih. Nyén dudurin ci? Ci. Ya, ada cang ida dané dudurin ci. Jadi gini, Kéngkén? Ngelah nyamu bingkut. Oh, saja ya. Mapan. Kau iya paingan. Apa pademan ya? Artinya mapan ini memang tugas jalan kemu ke pedukuhan. Jadi mising ya kecak, kau iya mali. Mau cing kau ini. Biar, suang ibanji, sembiar. Igal, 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 kan? Masih grogi, kan? Makejang pergi nemu cok soal ini. Igal, igal, igal. Suang biar. Demuk lo, demuk lo. Adi sing lekad-lekad ya. Wah, ramé no. Cek. Aduh, aduh. Ih. Igal, mati malu, igal, igal, igal. Ah, cok su jani. Ramé pesuang ibu, tengah, tengok ni. Ah, pi ada nak kalah kedua beli lah. Pesuang ibu. Nah. Oh, amun tuh gigel. Oh, amun tuh, Bu. Ayo, ayo, ayo. Meh, Mas. Bénjang ajak ama vaksin, nggih. Vaksin gratis. Nggih. Yang begina niki. Oyong, oyong, Ket, nyaman, cair, Ket. Aman, aman, aman. Ini ada nih sampiar main nih, kéngkén. Eh, Bu. Kéngkén, sih. Tumbén sama ngaya main, no. Maksud ci? Oh, tumbén zaman ngayah mai. Tumbén lepain kalangan cara kéné. Kéngkén kalangan? Katugel karpet, katugel tehel. Psikolog. Artiang, artiang, artiang. Apa artiang? Cang héran, cang. Mara pesu sampian kat kuluk sempiar milu. Hah? Ulian nepukin jeneng ia kuluk sing bani. Amat ia serem jeneng ci né. Nak merata aja to, ada mungkin sempiar. Nah, to belum né sing itu. Artiné ci pesu, kuluk melaib. Yan I Godog pesu, garang kuluk. Karena ia bersaudara dengan kuluk. Eh, ajum ci, ajum ci. Kéngkén. Dia ci éwér. Kéngkén. Sangkal cang madan Godog. Godog. Diperpanjang jadinya good dog. Ada kuluk bagus. Good dog, ada kuluk bagus. Kuluk bagus. Ah, sakancan ada kuluk di jaya, kuluk ada kuluk ini cang bagus kuluk di Panawan. Yan godog kuluk bagus. Kuluk bagus. Yan gudeg kuluk berung. Ah, brengsek. Nah, bangin sih, mana? Kéngkén, kéngkén. Godog to ané sedakan to sih. Wah, godog to. Aman ci pikir ci aman-aman kan. Sing maan paica to. Ah, ci ngenis tang penyanggra saja ci. Né, bo sing nawang. Duang tempeh, banga jaja. Tinggalin amun to penyanggra dini. Mara suka dini, téh teka. Mara pesu kondén telang alih téh, jaja teka. Kondén telang alih jaja, roko teka. Kondén makejang alih, tukang duduk teka. Dija ci maan ngalih tongos cara jani maigel, sing kéto kan? Benar. Bin pirang bin ngigel mai nah? Sing nawang. Kapan-kapan. Jani? Ah, jadi gini, iraga ajak tetelu kan mula ditu nunas ajah di pedukuhan. Pedukuhan, benar. Ah. Jani pang sing iraga cek selalu pragat si Dori dogén ka ditu. Ka ditu bisa maan ngumbah WC kéto dogén maan ka ditu. Sajan ya. Oh. Jani paling melah lan kemu majalan. Jani kemu ka pedukuhan. Nah, apa ya maan tugas binya bikin guru ditu. Lan iraga sasanané dadi murid adané ditu. Bener. Oh. Ci, ci, ci pragat kecil si Dori ci. Ci bang godog mana ya nomor satu. Jeneng gitu. Nah, jadi ada bang, ada bang, ada bang. Kebutuhan. Lan, lan, lan. Wana cirwan dukuh. Eh, medang bedik banget, Jok. Wih, Jok. Lu, lu. Takut jang kulak-kulak dini tu kan. Demit saja sedikit waktu. Woi, paling kencang. Titiang takon. boyoko niki, nadak tiang ngorin ngayah driki di Tabanan. Tabanan niki kan? Oh, Bangli. Tiang ya Bangli niki. Nggih, tepuk tangan dumun buat semeton Bangli. Om Swastiastu. Wih, semangat-semangat. Tapi asané loyo niki. Muka-muka ibu-ibu lan bapak-bapak niki. Pasti nih, sing karena megadang. Sing capek, sing asa. Pasti nah karena ulian sing lah pis atau liu nih, langan pis. Seken apa seken niki? Seken. Aduh. Angkian-angkian tiang ini. Ah, sakit bangkiang. Roman. Ngayah niki. Nggih, tiang ngelah timpal masih di Bangli. Sira ja wastané nika? Makomang. Makoser. Ya, tata ada Makoser niki. Tuh, baik tak ya, Beli? Iya. Cek goyangin ya. Bangun lagi, Beli. Perlu niki, ada niki. Dan nak yang balas-balas itu, Beli. Jadi WA orang, "Ilo, ampun ngajeng, ilo dija, ilo." Suud matunangan, suud mademenan, boya suud raga matimpal. Gawa laguné, Beli? Waduh, Beli. Yéning tusing jodoh, amung sengayané, iraga taén mademenan. Boleh tak ke tiang, Beli? Jalan aja liriknya. Mana ke aja joget. Gitu ya. Iya. Nah, ini kali. Iya. Ini kali. Jomblo, Beli? Jomblo, Beli? Kalau aja deh, apa kurenan? Dia jomblo kan, Beli? Ah, jangan nganter, mainnya ke Beli aja nganter, Beli. Aduh, daripada ngigel niki makelo, yang ngelah masih embok, males sajan. Kau tiang nyanyi ya? Oke. Apa? Engkén gelar gelur, engkén gelar gelur. Ayo, mencet gitu, engkén men kalau jodoh bolone. Sedang bepetang, mana bepetang? Pesuang lagi, Moge. Engkén, engkén, Rai? Pesuang lagi ragané, Moge. Oh, jani pesu. Ah. Mana ija pesuang? Di tengah, Gén. Di tengah? Ah. Aduh, dedek gitu. Kékén, kékén maksudnya. Jolo aja liu deh. Nak cenik-cenik dikit. Nak cenik-cenik engkén. Sing dadi nak jorok-jorok gitu, Moge. Oh, sing dadi jorok-jorok. Oh. Ané pang engkén, Mang. Pang engkén, Jan. Nah, pesu ragané, Moge. Jani pesu. Iya, lagi ngentosin lagi nih, Moge. Lah, ini kita ngoyong-ngoyong ditu malu, Rai. Moge. Celak, celak, celak dogén beli. Yéning beli jani kangen kén tiang. Celak HP-né. Kadén rinduné kanggoang lewat teleponan. Wasta matunangan majoh-ajohan. Kénkén carané tiang sing kénkén, yén beli sesai nelponin tiang. Ayo, ayo. Kanggoang malu beli bagus kejuan tiang. Tusing mangan ketemu. Tiang sibuk kuliah, dini di selat masih diolah dengan beli nakal. Selekan beli ditu di balik matuli sambil ngantosan tiang. Di sipane tiang mama beli wa umah petiti diolah juang jetia. Celak, celak dogén beli. Yéning beli jani kangen kén jerli. Celak HP-né, patin rinduné kanggoang lewat teleponan. Sama tunangan majoh-ajohan. Carané pang tetep mesra. Biar sing kénkén, yén ning beli, saya kuning tiang. Kanggoang malu. Tiang sibuk kuliah, dini di selat masih diolah dengan beli nakal. Selekan beli ditu di balik batu. Sambil ngantos bapak lain. Diolah juang jetia. Tepuk tangannya mana? Ada lagi. Om Swastiastu. Selamat pagi. Aduh, sing pelih tuh. Pelih, oh. Pelih tuh. Tuh bisa biasa nih gitu tuh kalau ajak pekak-pekak tuh. Aduh, aduh. Oh, aduh. Sing dat-, wah! Baca dia tuh. Sayang, sadar kamu dulu ada bulunya loh. Ah, sedap. Itu loh, Ge. Jangan buang, nggak boleh buang. Jaroh baru maunya. Inggih punapi gatra niki? Aduh, nami titiang ngaturang ayah mriki kénten nggih. Di Nusa Penida, kénten. Bangli niki, Mbok, nggih. Oh, Bangli niki napi? Oh, di Penida kaja kénten nggih. Aduh. Ya sayang, Mbok gek ngerti. Aduh, nih. Sa! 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 Ah, yang nangis, ya. Oh, ya. Demen ini, dikejang dulu. Aduh. Wéh, Gus. Adi sama sana, memang lalu, ini. Aduh. Inggih, nembé tiang tur mayang mriki tak kenal maka tak sayang. Perkenalkan dulu. Inggih, wastan titiang Gék, wastan titiang Gék Cerling, kénten nggih Gék Cerling. Titiang saking Gianyar. Jurus Jubaidah. Jurusan Bagi Daerah. Jangan. Oh, kan itu Agus, kamu ngapain di sana, sayang? Mau gék mau nari loh. Swastiastu, Bunda. Aduh, tuh, pakai niki ini, waduh. Niki, aduh, dingin, nyai dingin, Rai. Ini bajunya ini dingin. Ini tinggal, baju tiang tebel niki. Oke. Ih. Bapak, aduh, Bapak Swastiastu. Inggih, kiap. Aduh, ampura nika kumis sampai keset nih. Ah, nika kumis, Pak. Nggih. Makanan pun ngomong, ampun mah kolom, Bang. Kita saya bencong, Pak. Begal. Nggih, bencong bagal. Dah, dia cewek. Coba cek pasti wék. Ya kan? Ya, wék ini napi? Nah, niki disangkem wék, kénten nggih. Lu jangan buang-buang. Ini bapak ini buang saja. Ya, Pak Jero Badésa. Maaf kan kayaknya terlalu gimana gitu. Aduh, ini seke tiang deket. Sira wani tiang céwéh, Ibu. Tiang ada operasi loh. Bener, Ai. Tiang ada operasi ke Thailand. Cuman gagal. Anu operasi apa gén, Mbok Gék? Rahim. Tapi gagal. Dah, rahim bangkung yang pasang. Nggak ada kucit nyekat panak dia, jadi dia kawin suntik yang jedot, tapi nak nyah dah. Lo kawin suntik, Pak? Apa lekadné? Tak nawang. Ih, kada dawén, kawin suntik. Eh, kalau lain kan kita, aduh, Bapak. Eh, ada pedapa dukun karang tiang. Tapi pedapa nih? Niki bukan pedapa. Niki lama. Nggih, niki pun lama, amen niki mai lak mak. Aduh, nggih. Beli sayang. Aku mau rayu yang ini. Hai Beli, yang bodinya kayak Vespa. Wih, wih, aku ngomong sama kamu loh, Wih. Lihat dong. Oh, wih ngiri. Wih ngiri bodimu kok kayak bodi Vespa. Bodi dia gedé, coba pressure knalpotnya cenik. Beli sayang, mai jepakin tiang dini negak di samping celingé. Ada dékel orahang celing kén Beli. Wih, lihat sih, nah, wih ngiri ya, wih ngiri. Beli sayang, jelo jebakian tiang, apang Beli inget, Beli ngelah tunangan. Tresnan tiangé tuah kén Beli. Ya, jawé. Nanging suba bulan Beli sabda kén tiang, dingeh tiang Beli buin ngelah tunangan. Rasa sebab tiang Aduh, gimana itu? Kok Beli Widinya, kok Beli Girinya itu kamu itu? Ih, udah dicari, kenapa lari? Aduh, gak mau. Masa itu ngalih di, oh, ngalih swarga di samping kau, ih. Gak mau aku lihat itu ya, aduh, apa ini lelenya bisi bulu, bisi lendir itu lele. Iya, lelenya isi lendir kan saya, apalagi si patik itu kan. Ya, ini kena anak tuh, jet, jet, bahaya aja lele. Si dadi apa aja lele. Capek tuh nyana tuh. Saya capek nah. Patik ya namanya. Nih. Patik ben siap tiba gitu. Basah nih tiba. Ibunya, dia taruh mogek tuh. Apa orang yang janda? Betawang cang nganten aja. Ke Gua Malong tuh di Tegalalang. Adi sing undang cang? Kéngkén cang undang nyi. Dong gitu, Mbak, kadang nyi dong itu di pesaga di selotok nyi. Mata lah pedangnya kena ngaji di doang. Wéh. Matuan cang. Dong, keras. Cang lambat bangun tuh, Mbak, engsok. Gelap dari matanya. Bangun nih bayi, bangun nih bayi, jangan nih bisa bangun, apa kalek-lek nih. Nih ya, kacau nih nganten. Ih, gedé basa aja tuh mana buka pintu, ada sandal high heel 17 senti tuh tagal, cang. Bungut nih kena bungut, bungut, bungut. Aku calon nganten, Boge. Makanya, jadi pilih-pilih. Bener. Pilih-pilih nih, bejani. Ané wani-wani lewo, ané nyak ajak sugih gitu. Ajak atur. Benar atur kan ikut terus ajak ané don ajak sugih gitu nah. Tuh, tuh, sugih tuh. Iya. Ada lah, Mas. Ah, gitu. Oh, bagus. Aduh. Putih, mulus. Apa nih putih? Ah. Aduh. Beli. Ih. Dari mana banyak? Ah, engké kan joget ya, mau ngibing, benyep joget ada di belakang. Itu ada joget rock, makin joget bahasa. Coba, Pak, Bapak ngibing, cus. Oh, Neng, mau joget dulu. Joget. Ibing kan? Ayo, joget bumung suling kayu. Nganten bung beling payu. Eh. Eh, itu butuh ulah. Saya butuh beli nak bawa operasi, jangan salah. Eh, beli gitu buang sekali kau cari saya kamu ya. Siapa butuh, siapa butuh? Mana sini nak bawa nak? Ayo, joget. Setejang ya, Bapak. Ya, nunas tepuk tangannya. Sombong kan. Ba tawang niki uningin, niki cewek Jepang. Jepang tak apa, Bli? Tawang cewek Jepang. Jepang, eh? Jenengné Pangat. Nih gaya gitu. Bodi cara ABCD. Hei. Atas bawah cara dream. Yén sing orang kayak Jepang. Apa? Adané cewek plat B. Plat B? Bencong. Aduh. Eh, dia tak lagi nih sesak, bisa masih sungsung. Eh, jangan salah. Munafik dirimu tahu. Boy. Sakéwala cang nepuk né kéné, mara cang pesu sakit kencing manis cang. Kencing manis kéngkén. Asal nepuk né manis-manis, mau kita ngencingin. Iya. Buang aja. Ini gitu-gitu, tangci baik. Lili, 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 lali, luli, lali, dong. Wah. Dulu bakal kendang. Ya. Nah, tadi mau buang itu. Keli. Rayun nak yang li. Lian, maklum, aniké kedang. Nih, nih. Ah, kedang batis nih, mau kedang. Cang asal mendingan nih kedang tuh komplit. Sajang, jarah. Li, rayun yang li, rayun. Nyén, nyén, rayu, nyén. Oh, rayu, rayu. Oh, rayu. Eh, sakit enet, eh. Eh, gini. Ci né berayu. Asal ci minyak ngerayu né, makoték, oh. Apa makoték di kada beli apa pedang kan ini? Pedang, betul, pedang. Cang berpikir di belakang. Wéh, aing walek-walekan. Nyai ini nih, nyai, nyai ada nih. Hah? Yé, Gék Jerli. Oh, Gék Jerli. Oh, ada deh. Di kutub ada, di kutub, di YouTube, di apa, kilogram, Instagram, di TikTok ada Gék Jerling. Yan ada banyak nak luluh ini, benarné rayu. Sing, nén malu, sekonén cang rayu, cang kan protes malu ya. Adi protes. Apa? Soalnya cang kaum lelaki, cang tersinggung punya neken protes-protesan itu punya bapak-bapak. Eh, cang ketarangnya itu nyan bodi Vespa. Dah. Niken. Beli kiri. Men kéngkén Vespa nih. Toleh bodiné gedé. Hah, bener? Knalpotné cenik. Begitu kéngkén. Eh, knalpotné cenik, kan cenik knalpot bodi Vespa. Eh, nyi konén nawang yang cenik-cenik gitu. Kéngkén cenik-cenik itu kéngkén. Ya, di Asdun, bodiné gedé. Aha. Knalpotné cenik. Benar? Sekali hidup susah mati nang. Kéngkén model itu. Ah, treng, teng, teng, teng. Oke, wah, mati ya. Oh. Ah, berarti minyak bangkiang ini terus. Sing kedua. Saya ada beli. Kéngkén. Kéngkén. Ini pura-pura kan. Liané ngelak. Aja nak membela, cang, cang kaum lelaki soalnya. Jadi sing rayu, rayu, kéngkén. Iya, nah, ada nama majang-majang ini benarnya. Ah, benar. Ah, encang ingat kéné-kéné. Hah? Bapak kamu petani ya? Ya, kok tahu? Ya, karena batismu belah-belah. Siapa lah? Eh, sing belah-belah tuh, sing, sing, sing. Sariawan. Sariawan? Hah? Bungut baru sariawan. Oh, gitu. Batis sariawan. Ayo lagi. Eh, nantang, Ci. Ayo lagi gitu ya. Pesuang, pesuang. Kéné, kéné, cang ada demen, cang nih sing ngodah ngerayu. Mau nih kéné, kéngkén, cara cing ngerayu. Ini cara ngerayu. Kéngkén. Eh, kamu tahu yang namanya Garuda? Tahu. Tahu? Garudanya tahu. Eh, yang kalau Garuda ada di dadaku, tapi kamu di hatiku. Eh, man, kan, Ci. Mula kéto adané, nangké carané pang nyak demen luluhé. Rayu, sing jero ci ya. Pakai dengang ngéné aja. Jadi kéné carané. Kéngkén. Ngerayu tuh sing harus dengan rayuan kata-kata. Men kéngkén. Harus aja ci gending, magending aja, ya magending. Magending. Ah, ketemu di sana tuh, di jalan. Ketemu di jalan harus sebuah gending, ben tuh gending ci naping putus. Men ci dondén man. Jani kéné. Kéngkén. Gendingan ané madan dangap-dangap, eh. Dangap-dangap. Woi, cocok. Ah. Eh. Main lagi. Nah, nah, oke. Magending, oke. Nah, musik. Nyén aja. Hah? Nyén aja. Ah, ah, ah. I, i, ini i, i. Sing i, i, ah. Apa? Ni a, a, ni i, ni e, e. Meresem, gén. Ini apa? Hah? Nih. Ni, u, u. Sing, sing. Mending, mending, mending. Sini, tangan, coba mat, tangan, tangan. Gumine panas gati, sing lemah petene masih ongkang. Yen mesapa, peluh belaban. Yen telalung, jajahin rebut buyung. Yén kéné punyan Cempaka. Ya, cang. Sing makita dadi dangap-dangap, cang. Dadi apa? Apa, Ci? Yén kéné jak séngsor abang mana-mana. Mbah keras tuh. Beli séngsor. Beli girik. Dadi apa ya dangap-dangap? Ayo, Ci. Cek baik terus kau gitu. Beli, kok gitu beli girik? Dia ngambul ya kalau gitu. Ngai-ngai nak viral ngai ini. Ini nak nyanyi dadi apa tadi? Ini ada cang makita. Ada dadi apa beli? Ini namanya bonsai. Bonsai. Ini cocok bang dangap-dangap. Tadi gitu. Ah, karena bontok potongnya semampai. Mbah memilih terus dangap-dangap saya. Iya, dangap-dangap harus memilih. Jangan awak jadi. Yén cang sing, biar kéné, biar kéné, jak sikat. Asper. Beli kar dadi dangap-dangap. Nyelekap, nyelekap. Mai, mai, mai. Mai, mai, mai. Cawang awak, cai. Ada kemang. Rini, Rini. Mbah. Oh, setrumé. Mara jablay, Ci. Setrumé kemung. Ngenah, cai. Aduh, jangan. Ulang, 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 ulang. Yén tiang dadi punyan Cempaka. Cang dadi dangap-dangap nih. Sekanan dadi dangap-dangap jani. Engkén. Ah, kéngkén carané pang ngidang ci melekur di bonsai. Sing juari cang ini nak. Kéngkén dangap-dangap apa sing juari ci? Kéngkén sing juari kéngkén apa beli? Ramé. Bener ke dangap-dangap kéngkén. Ngalih pang suwung-suwung sepi. Dadi, dadi apa, Win? Beli kar dadi dangap-dangap. Nah, nah, cang dadi modél, Win, modél, Win. Melekap, melekur di bangkiang. Si, Acri. Aduh. Kamu mantuin. Kéngkén, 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 aduh. Anu cenik niki beli, nu bajang. Mara kelas 6 SD. Ah. Beli gini kamu jangan usul. Pokoknya beli gini punya aku. Diam beli gini, diam. Yén tiang dadi Sundé Sandrongkéng apa galang. Cai, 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 cai. Ini jangan demen, ini jangan demen. Asal ada Sundé Sandrongkéng, pasti harus ada tukang kompo. Tapi cang takut. Takut sih? Kompo makoték. Kompo betul kompo. Maksud ci makoték tuh kéngkén? Kompo betul kompo. Kompo misi pintil. Sing misi pintil, kompo batuh. Oh, kompo batuh. Yén tiang dadi punyan gadang ané manis. Dia keralap. Beli gini, main lah, beli. Main, main. Beli Giri mau menyanyi apa mau nyonyong? Dadi apa beli nah? Yang punya gedang? Dadi punya, dia apa punya gedang? Punya gedang. Beli kar dadi dagang rujak nih. Kéngkén, Bang? Pinjam alias lunas langsung kat, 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 kat. Udah kat nih. Caplok, caplok, caplok. Dadi apa nyanyi, Bin? Nih. Yén tiang dadi punyan jepun ané tegeh. Ini cang bingung. Ci hitungan lu. Budi cang dadi dagang jepun, sing ada meli nu jepun. Iya, ada. Ada meli, cang alih-alih kéngkén. Sing jaba paling melah aja. Angon saang, mana cocok. Angon, oh, ibu ngejual. Angon moték. Joan. Mangkin nemun yén di Bangli itu joan tuh lén artiné. Jonan. Jonan. Nah, jadi gini. Kéngkén. Sawiréh raga suba uling dunya né magrada gruduk pang sing pesu ujan. Beli. Oh, ya, malu. Beli. Oh, sebenarnya ngono iki, bener. Oleh tunang, beli. Mau bajang dia demen. Tapi hasil banding orang aja apa-apa. Iki carané orang. Artiné lo suba merasa kén déwék bajang. Benar. Kenalé calon kurenan. Ah, ah. Iki carané. Kayang jani konden mani kurenan. Sing juali lek yang li. Ilek yang li. Li lek yang li ngiri. Men jani kéngkén carané ngitungang nénénan. Yén suba kéto itungané lo, Cir. Ini sini tuh. Hah? Aku jadi, nah, pasti nak kawan panak ini bapa. Bener. Soto ini bapa. Ah, jadi paling mulai bapa bakal. Bener-bener. Bener. Jalan, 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 jalan. Oh. Iya, iya, bapu ini, ya. Oh, nah, iya. Enggak, enggak, enggak. Iya. Ada cai besar. Bapaknya aja. Sek prank leci. Eh, nang awak bapu lagi ulasan, Su. Anu udah jago jawab apa, eh? Méméh, bakal pasang layah cai main nih. Aduh, bapa guru di jo. Beda saja. Aduh, mamaman ngitung tuh. Nah, ini baru serem. Woi, ini baru sekali bapu nih, kali. Orang les sandalnya. Nah, jadi ada bang, ada bang, ada bang, jadi mapan bapu jadi lekar betul. Oh, nah. Bro, les sandalnya mana? Sijil sira. Ijo koh pondo. Durus-durus medal singgih guru. Inggih, sayuwakti. Adi ramé, adi. Ajak liu, Pak. Beneh ramé sida yén ajak dua besik, bedik ajak. Eh, Bu. Luput. Lalu. Aduh. Né mara nak tua, nak tua-tua dah, nah. Ngelék-lék pesu masandal. Ya, ya. Ija manunduk pesu masandal. Bongol saja. Cai langgap dah kena tua. Dong orang ngelék-lék, alusang bedik. Apa alus ngelék-lék? Ngelék-lék. Itu naik. Waduh, gitu. Né situ, bapa Bang Truno. Basaja né, jam baru mesti masandal agem bapa, eh. Kita basaja tampil. Daripada emak sandal, Doris. Nah, jadi ci ngejang né, jang, jang. Kemudian cang orin bapa ngejang. Cai ngedarang sih, cai ngejang. Cai panak bapa, cai orin bapa. Eh, apa beli ke ide? Juang Bang Den makidiang sandal kok di penido. Dingin soal batis bapa, pang sing bapa kena rematik. Nigén cara nak sing tanah ya bapa. Menapa, menapa? Rame. Iya, né mula. Nah, melang apa? Né, né, mangkin, Kak. Né, deg-degan bapa. Melang, melang, nah, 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 ya, dongkrak bapa né, né. Eh, wé, wé, lo. Wangi siang aja bangun dongkrak. Sing, nah, coba apa sih né? Nah. Dan né gisian né tungkat. Tungkat. Ini nang apa? Yé. Duh, jén cai. Aduh. Sayang, panak sayang, yén sing panak sayang, pasti olon nyai. Tuh adané lo cuma tungkat ngoték dongkrak. Sing dadi gitu, Ning. Sing dadi. Benjep cening kena alpaka dosen, Don. Wah. Apa? Alpaka dosen. Né mara tua mégat alpaka guru gitu, nangké alpaka dosen. Belih, apa orang si orang alpaka dosen? Belih. Ijo belih né. Alpaka guru. Wah. Né dakwah ibu alpaka napi, Bu? Alpaka teacher. Oh, teacher ané matan ibu itu. Apa? Nén malu cang seliweng né, né. Alpaka cecer. Cecer. Mih. Tuh, bahasa genep-genep ada alpaka, eh. Bahasa Inggris. Maksudné tu nyantu dosa gitu, Bu. Alpaka dosen. Dosen. Mancai, reraman. Oh, guru. Wis aja. Reraman ci jumah apa orang ci? Guru. Guru rupaka. Ané ngaji ci di sekolahan. Apa adané tu? Guru pengajian. Men ané ngaji di fakultas. Apa adané? Men dosen tu apa? Klian no cie. Men désa. Banyak masih Cina. Guru tu. Sing dadi cai degag. Da tua bapa tingalé. Nah, Ru. Dan pun bapa tua kéné, tua-tua dongkrak kenceng dia masih. Beli-beli nah orang yang sing bading orang. Ru. Nak ada apa dong cai semeng suwuyut kadi rasa nundun bapa di pasirapan. Ru. Né mara cang ka dini sing kéto, ajak timpal-timpal makejang. Kena sih karena saja kén guru. Sakéwala né ada iluh, ada penangkasné kén guru sing kéto. Apa koné iya suba madéwék bajang. Sakéwala koné ngelah calon tunangan. Ada ngalih Giri kan tinggal mara. Eh, Bupati Badung. Badung alih apa sih nih? Nak Giri di Bangli. Eh, Bupati Bangli nih. Man jani engkén. Aduh, man. Oh, engkén. Oh, oh. Wah! Dah niki mic-nya, aduh nih. Beli tukang sound. Cek, cek, tes, tes, tes. Bapak milu adéné lemet nih. Cek, cek, tes sudah. Guru kéngkén carané yang bukan betegil kedé bajang. Ngliwat sing nanya sing orang kéngkén, tolé-tolé panak guru né betegil kedé bajang kéngkén sing adunan. Don ada nganten? Oyong, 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 oyong. Dija tegilnya ini, dija tegilnya ini. Mbak, ini orang bajang tegil, dija tegilnya. Malu, alin, alin, malu tegil. Dija tegil ini. Jen. Sing kéngkén nih. Eh, Giri main dengan tegil ini, Giri. Beli Giri, preksa. Kéné nyén to. Bapa pinaka guru dini di pasraman sing kéto. Nggih. Patut jani bapa masih nuturin. Nggih. Manipuan pang sing di pasomahan ditu cening madan nyesel. Pesakeng aduh manah guru. Yén sing guru, yén sing bapa né nuturin, nyén orin nyén beli kecil to. To bang ning alih arah, ora dua. Mangkin, mangkin, mangkin. Tutur nak tiang, tutur nak pianak guru, nak guru sampun bembeng tiang kuping, jangan dingah tiang mangkin. Kéto moning. Bapa tuah ngidang nuturin cening sing lebih. Bapa dini di pasraman di padukuhan sing masih ngelah apa cara kekawin. Aduh, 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 kamu bidan yuk. Iya sakti sang janda dharma raksasa. Sing ngerti ati to, sing ngerti ci bapa sing. Cang nakon empu. Nah, manipuaning yén suba cening madan masomah. Bekelang awak ceningé. Duh, aduh. Duh, brana anggon bekel ning kebisan ceningé, anggon bekel setone cening ora kal ngalih somah, ngalih tunangan gitu nih. Tadi kebisan koné apa? Bener. Sakéwala kéné nak Iluh. Pang kena bani bapa milah-milah. Apa ané dotang Iluh? Nyén ané dotang Iluh? Nang matur kéné bapa. Ané bisa magending jelasné. Oh, yén malih ané bisa magending. Nidon yén sing bapa ngidang ngalih cening batuk muani awesik. Nuk bapa dukuh orang dini ning. Nah, wimani bapa kang adang Akademi Fantasi. Adi Akademi Fantasi? Indosiar to adané. Mayang alih bisa magending. Pasayembara. Pasayembara gitu, itu tak cening. Benar tuh, Po. Nah, pepesen bapa gitu. Wah, bisa nang cening canang, apa nyai canang? Ya, sing bisa. Nah, dadi pelajin tuh, Po. Mesiat kian ajak matuan cening andes. Yén sing bisa ke canang. Cucun bapa dék colok di Batubulan tuh nak dagang canang. Dagang canang. Dadi masih temu. Singgih bapa amonika sungsung titiang. Patah moto pepesen bapa. Ah, jadi sing gitu. Cai rekot, cai godog, majalan cai ngalih sakancan truna-truna ané bisa magending dini di penida, direresti dadi masih alih cai. Oh, jadi cang petugas. Ketopang bejani. Ané bisa magending agar milu pasayembara. Gitu. Oh, cang maan tugas. Ah, jadi luas gitu. Benar. Jalan, jalan, jalan. Bapak lah, jalan, jalan, Bapak. Nah, yén suba kéto, Pak. Bapa majantos ditu di padukuhan, pang tiang kal nabdab ngajak godong. Bedi ngaji. Kéto pitutur i bapa, apan ada panagih pianak Ni Nilo Cirling, pang maan koné somah ané bisa magending. Jani takonin dak di penida nyén ané bisa magending. Mriki, mriki, mriki. Magending cepok, langsung maan hadiah céwék. Hah? Sing nyak. Pakedak, pakedak, eh. Hah? Sombong dan. Jani kéné, sawiréh raga suba né madan ngalih peserta lokal, sing masih maan sing kéto, kudiang bet. Jani ngalih né di luar. Luar negara ngendi? Nah, jani umumang jani. Umumang kéné ida dané, ané demen magending. Jani ada sayembara dini di padukuhan. Nah. Kal maan hadiah pianakné i bapa dukuh. Langsung nyentana. Oh, langsung nyentana, maan sertifikat. Sakéwala tanahné banjut. Sakit gedé jai. Sertifikat paket 25. Mana jani? Ah, kaukin, kaukin, Ming. Truna-truna. Mai ané demen-demen magending. Ah. Mai, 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 magending. Ané sawatek bisa magending, mai jani. Tuh di WC kan magending nih. Ah, nah, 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 nah. Ini Giri Prasto, Giri Prasto, mai. Eh, lo, lo dini naké, lo jangan nyeleksi ané kén demen yang lo. Jadi lain ini yang sing negak ya. Ah. Ayo, nyén, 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 apa maan beli? Hah? Apa maan sing? Suba, suba maan ci nabdabang. Suba. Hah? Nah, suba kéto, lan orén ya pang maan magending, ini pang tawang, nyén ané bisa magending. Peserta pertama. Hah? Dék. Kadék Colok. Colok. Nah. Nah, nih, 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 Bu. Tadi yang milu. Hah? Tadi yang milu. Tadi nak jelas ngalih polisi. Hadiahné nu céng. Hah? Hadiahné nu céng. Yé, hadiahné nak bajang jegég nyelolet batun timbul. Batun timbul? Ah. Ada batun timbul yang ngelénténg tuh. Ada tawang jegég nyelolet batun timbul. Bajang jegég ulian madempul. Bajang madempul kalau bakat. Ah. Nah, yang menang beli Giri kalau bang. Mantap tuh. Adi beli tuh jerah, beli Giri, ibu, ibu, beli Giri kamu diam. Ya, Pak. Jadi, jadi, ya, Pak, ya, Pak. Seleksi, ané kén mula demen, ané kén Nilo Celing. Dengan jadi kebiasaan ini magending di padukuhan. Nah, kecoba jadinya nawang mana dia cewek misi sertifikat tanah. Sakéwala kéné niki, Mé. Sakéwala magending, perkenalkan malu diri pang tawang kéné dané. Siap. Ah. Ini semeton titiang sareng sami sané wénten iriki ring Bangli. Tiang mapesengan Kadék Colok, nggih. Asal tiang Karangasem. Nyén adané? Colok, nggih. Colok? Colok. Adan jelema to? Sing, Bli. Kuluk cang kan Andre cuma. Nah, ngapa gendeng, Bli? Ada nggak teman goyang dini? Aduh. Jaran buang pok nah, kita bodongan bodri ini kan. Dongan ada buang-buang. Beli. Kéngkén, kéngkén. Ah, oh, sing nyak yang né. Hah? Oh, sing nyak. Eh, pentol colok né. Ah, biar pentol kéngkén orang. Eh, pentolné nak gedé né, Kék. Gedé pentolné né. Ah, nggak mau, diam. Sing nyak. Berarti sing kanggo né. Sing nyak. Mulih, mulih, Ibu Karangasem. Mulih, mulih, mulih. Sing kanggoang, sing kanggoang. Apa sing kanggoang, apa gini? Mulih, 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 mulih. Ada, Ben, ada, Ben. Ada nak suba liu. Ah. Ada peserta. Ada? Ah, jadi peserta ané lakar tampil. Nyén. Ayo, silakan. Uling Tabanan Latungan. Cucun. Kudu ada peserta né. Lu pada dua. Dua. Dah dua. Nah, jadi ini peserta terakhir nih. Ada nih, ada nih. Ada nih. Putu Wira. Putu Wira. PGSDT masih nawang di Facebook ada nih tuh. Putu Wira, misi sableng. Ah, sing nawang. Benjep nih, cang kenal di Facebook nih. Oh. Ah, Putu Wira, peserta berikutnya. Putu Wira, Agus Wira Putra. Nah. Berarti yang penting sing misi sableng, berarti sing cucuné Sido Gendeng. Wah. Yang di sableng Sido Gendeng. Nah, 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 nah. Ini peserta nomor 2 nih. Tepuk tangan untuk Putu Wira sableng. Eh, sing misi sableng. Oh, itu Wira, wén. Eh, sing misi sableng. Nah, nah. Jadi, oh, Utu nak manugas unding. Ah, jadi manugas unding, bisa tunding. Bisa, bisa. Ah? Bisa. Jadi gini, artinya hadiahnya malu ini. Mapan né nak ada sayembara, kalih truna né bisa magending. Terus? Nyanan yén suba Putu menang. Menang. Terus? Mana dia? Apa hadiahnya? Cantik. Bisa magending beli, coba magending pokoknya. Bisa, bisa, penting apa yang bisa. Sing tawang aja penyanyi. Coba nih, coba. Nén, nén malu. Sekan bisa magending tuh enak-enak gitu. Sekan, tenang, nggih, titiang, apa dah ini? Titiang. Iya. Ini. Perkenalkan diri dulu, perkenalkan diri. Ya. Nah, nah. Menep, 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 sikat, menep. Nah. Bang, perkenalkan diri. Oke, buat ini, buat sebutan Bangli niki. Perkenalkan niki, nama titiang Putu Wira. Ya. Saking Bendungan, Wan Tabanan, titiang. Titiang di sini juga, Mak, itu, AM itu juga di sini. Titiang semua, titiang punya kekurangan, tapi titiang tetap punya semangat. Ya, tepuk tangan untuk Putu Wira. Ya, aku di sini. Pokoknya jangan pernah menyerah. Tetap semangat. Artinya setiap kekurangan pasti ada kelebihan gitu maksud Putu nih. Ah, gitu. Ah. Poster Gubernur Bali. Odor, odor, odor. Apa, John? Biu. Masih kabur. Artiné Putu ba siap karo magending ini. Pasti siap. Nah, artiné Artiné Putu satonden lomba cara jani ba ngelah lagu. Suba. Dija, dija orain masyarakat ini. Tawang di masyarakat Putu. Di sini titiang, di AM Pro dia punya lagu juga. Mau di Polres, karena juga. Aku juga di Indonesia. Ayo, betul juga, baik, baik. Wéh, ah, jadi niki. Ngoyong, malu, ngoyong, ngoyong. Jangan terjemahkan. Aku magending. Ragané sampun ngelah lagu, judulnya Muani Polos, tergabung di AR Pro. Lamun penasaran kén video klipné, dadi celek. Celek di YouTube-nya Mbok Ayu Riris. Celek Mbok Ayu Riris. Ah, deh. Kayaknya celek aja maksudnya. Oh. Ale di channel AR Pro. Deh, di toko bangunan ale. Nah. Beli toko bangunan yang ajak batako, toko bangunan. Oh, atako. Beli di toko bangunan saya batako. Suba nika, suba, sampun. Ni. Apa mau judul lagu itu apa? Polos. Muani Polos. Nggih. Ni tukang kompor sing siap. Yén begitu kompor kamu pohon apa? Muani Polos, ani polos nyén, Du? Titiang polos. Wah, ya, kan. Bener dilah sandalé di betén. Sakéwala yén né man galak gitu. Begitu. Yang ban montor pak-pak. Dia aja-aja orang ini gini polos. Sabunnya aja berpolos-polos. Pokoknya cocok aja berpolos. Nah. Inilah dia, Putu Wira. Koplokang tangan. Wih, koplokang tangan. Tepuk tangan. Tepuk tangan, ya. Putu Wira. Ya, ya. Dengan lagu Muani Polos. Muani Polos. Rasa sebet ikan beliné, inget unduké pidan. Tinggal adi di sisin beli. Nyambatang tresna saidup semati. Polos beli nerima lan percaya. Kami ni jani adi malénan sekat ngoyong di rantauan. Oh, iya. Adi berubah sing taén jemah gaban. Rik pelih beli ngaénang adi kekéné. Las adi ngayang beli pengganti. Yén mula tusing sayang, ragan adi jak beli, nguda pidan ngadia, patunangan ajak beli, yén harus diakhiri, beli kanya nerima, beli dini kanya cepang jumatan adi bagia. Ya, aku lagi aku ya. Ya, cek lagi. Ulang. Oh ya, né, Bu, né, Bu, liang né, Bu. Né, Bu. Né, né, malu. Né, né, kéngkén masuk dulu né. Né, Bu, né, baca. Itu kéné di mana? Yang sewa menang fisik. Benar, yang penting tresna sujati, yang penting ada ya. Terima apa adanya. Tepuk tangan lagi. Ya. Tidak memandang fisik. Ngajari, ya, ngajari. Né, né, malu. Kemudian pakai cot kéné nyakin. Sing, ya, pokoknya jani payasin ya. Hah? Payasin. Bah, berarti oh, iya. Ini apa? Ya. Ini apa? Né demen enakin lo, Cété. Mak Raja Busana né. Jani ya, mapan. Ini titik ini. Beli Giri. Oke, subuh, Mak. Bye. Ini ngoyong malu né, ini ngoyong. Mapan cening sané kapilih, jani cening kal anggon bapa mantu dini né. Yang munyi di bapa guru, eh. Tur, braba, lakar, manugrahan cening tu, adan Putu Irau Angin Ribut. Ha, cening dadi pianak bapa, dadi mantu, dadi sentana dini né. Yén jani bapa memang gelar Raja Angin, Putu Irau Angin Ribut, patutné payasin ya. Pang nyak mawibawa, pang nyak bagus. Né menjadi payasin. Mak payas. Mak payasin. Raja Busana né ya. Ayo ngisi ya, ngisi pasti ngelep. Ayo, ayo, ayo. Né yang nganten Pak joget saban lagi. Jani mangkin nganten terus. Sembiar baju ijo. Nah, godong. Sini, Bapak. Mapan jani suba pajatuh karma, kalangsung nita bisa makelo-makelo. Kalangsung aliang bapa hiburan. Joget. Joget jani aliang mapan krama lan undangan. Sareng sami ampun sadia dini. Payasin malu. Pang seken sesandingané, Bu. Terpayasin malu. Lima ini. Niki wastane Raja Angin Ribut. Angin Ribut. Jani mapan suba seken, né pamenangé sakal-sakal jani. Kudu ira ngajak Ni Luh Cerling. Ah, aliang, aliang, aliang. Aliang, mai, mai, kita boleh juga. Aliang ni tegak. Dija né, dija. Ayo. Mepang mesanding. Taler titiang pinaka guru, pinaka bapa iriki matur majeng ring para undangan, para panglingsir titiang iriki sareng sami, bénjang pungkur malih wawanin titiang pinaka perwakilan niki saking AR Pro, pinaka pangenteg atur ritatkala wénten titiang ngibur ring upakara sakadi mangkin lugrayang titiang sareng sami nunas gong rendu sinampura. Inggih, sakadi punika, sané mangkin galah jagi pacang wénten hiburan sakéwanten. Sadurung punika, titiang sareng sami ngaturang pamuput, taler ngaturang parama santi. Om.